Bon, comme d'habitude, on va commencer par l'importation des bibliothèques nécessaires. عندنا la bibliothèque NumPy, la bibliothèque Matplotlib, Math, cmath. Bon, نبداو على la fonction lambda. حكينا على les fonctions, la racine carrée par exemple. اسمحوا لي. Racine carrée. Voilà. هذه l'implémentation basique. هذه l'implémentation basique d'une fonction. و l'appel تاعها يكون بالشكل هذا. Racine carrée. C'est tout. Ouais, racine carrée. Voilà. هنا entre les parenthèses لهنا je passe les paramètres. هنا les paramètres تاع la fonction ولا نسموهم les arguments. Par exemple لهنا عندنا la racine carrée d'un seul nombre. Ce qui fait qu'on va passer par exemple un seul paramètre qui est x. Et c'est bon. لهنا نقولوا y égale np dot square root sqrt هكا x. Finalement on fait le retour ولا le renvoi نتاع la fonction نتاع la valeur calculée, return, le retour تاع y. لتحت في l'appel تاع la fonction، هذه la fonction simple عندها un seul paramètre لهنا x وعندها le retour y. هنا le retour y. هنا l'appel تاع la fonction نقولوا z égale racine carrée de quoi? Racine carrée de, par exemple, de 16. نهز la valeur, la racine carrée تاع 16 اللي هي 4. وين نحطها؟ نحطها في ال z هنايا. يعني كي نكالكولي، نعيط la fonction هذه تكالكولي لي la racine carrée تاع de 16, finalement تحط لي la valeur obtenue dans la variable z. هنا je fais l'exécution z. En fait, il faut afficher cette valeur اللي هي z, print avec la fonction print تعرفوها. Print z, c'est 4. Voilà, هذه la fonction simple. قلت لكم la dernière fois باللي les paramètres ولا les arguments تاع la fonction normalement يتانيسياليزاو. هنا كي ما نحطوش un paramètre لهنا، كي ما نحطوش un paramètre، ما يكونش un problème، ما يكونش une erreur، ما تكونش une erreur. Donc راح يعطينا z. واش هو واش يحط لهنا z؟ يحط par rapport le x اللي راه par défaut هنايا. يعني راح يحط باللي يعني باسيت un paramètre اللي هو par défaut x égal 1. Donc راح يخرج لي لهنا z égal 1. لهنا اذا بدلت لهنا 2, c'est كيف كيف، راح يعطي la racine تاع 2 parce que كي ما لقاش لهنا le paramètre، واش دار؟ دار le paramètre par défaut qui est déclaré auparavant. هذه هي la fonction. La fonction lambda est une fonction anonyme, une fonction anonyme qui peut avoir plusieurs arguments en une seule expression. يعني هذه la fonction lambda، هذه نعطيها لكم، la fonction lambda de x ولا de y tel que تعطينا في le retour تعطينا une opération quelconque, par exemple x, y fois 10. هذه c'est une fonction. هذه elle est équivalente à la fonction précédente. Par exemple, لهنا نقولوا np.sqrt y. هذه اللي درناها قبيله تاع le calcul de la racine carrée هي نفسها هذه. ماشي هو لهنا لازم le retour هذاك نحطوه في جهه، نحطوه في z par exemple. لهنا z égale lambda. Lambda, c'est lambda. كون ما تجيش envers عرفوا بلي كاين un problème. La fonction lambda avec un argument y tel que le retour, c'est un square root de y, c'est une racine carrée de y. كيف نعيطوا لهذه؟ Voilà. هنا j'exécute la fonction lambda, j'exécute la fonction lambda et maintenant je fais par exemple لهنا شوف ما نحطوش z، نقولوا func, c'est une abréviation function نتاع function. هذه c'est fonction, la fonction هذه elle est égale à la fonction celle-là. هذه l'expression كامل c'est fonction. La fonction هذه واش تخدم لي؟ تخدم لي la racine carrée et elle fait le retour en même temps، يعني تكالكولي لي la racine carrée وتعطي لي le retour. Le retour وين يتحط؟ في ال func. واش هو ال func؟ خاصها حاجه باش تعطي لي une valeur. نقولوا func par exemple 16، نشوف واش وين يتحط. يتحط في ال func، وال func هذه نباسي لها un argument, une valeur réelle, une valeur réelle, 16 ولا 4 ولا n'importe quoi. نيكزيكوتي، تعطي لي 2. Un autre exemple, نقولوا func 2 égale lambda y tel que y, c'est un argument. Le deuxième membre تاع l'expression هذه, le premier membre، هذه la déclaration وهذه la déclaration. لهنا deuxième membre هي le retour. Le واش تعطينا la fonction lambda؟ نقولوا y plus 10 par exemple, plus 10. نيكزيكوتيو، نقول z égale func 2، تعطينا 12 parce que l'argument c'est y. On a passé في func 2، في func 2 passé un argument, la valeur de l'argument c'est 2، يخرج لي 12. هنا حاجه شويه compliquée, une liste, donc 10, 20, 30, 40. هنا نكريو une fonction lambda func 1 égale lambda de x. هذا بغيناه يكون x de 0 fois x de 1 fois x de 2. نقدر تعطي لي 10 fois 20 fois 30 fois 40. Voilà، نعيط la fonction une هذه، نحط لها comme paramètre la liste 0، تعطي لي résultat 240 000. هنا لو كان تحسبوا la multiplication تاع les éléments في la liste راح يعطيكم 240 000. هذه lambda, c'est une fonction. Le tri des listes avec la fonction lambda. لهنا واش نديرو؟ عندنا une liste، عندنا une liste des tuples. هنا des tuples, une liste, les éléments تاعها هما des tuples. بعد واش هي؟ نديرو une liste، نحيو هذا، نحيو les éléments تاع la liste zéro. Chaque élément هو un tuple: 10, 2 par exemple, 3, 5, 1, 4 par exemple, 2, 3, arbitrairement. J'ai fait les éléments arbitrairement. 4, 5, etc. هنا بغينا نديرو le tri. Le tuple فيها deux, chaque tuple فيه deux éléments. Voilà، ترتيبين d'une manière ascendante par rapport l'élément deuxième في les tuples، يعني هذا يعني 2 وال4 وال1 وال3. بغيت انا نديرو par rapport le deuxième élément نتاع les éléments تاع tuple. لهنا راح نكري une fonction لهنا نسميها par exemple، لهنا نسميها z، نسميها z. Z هذه تبوانتي لي، z هذه واش دير؟ تعطي لي le deuxième élément نتاع les tuples في la liste. كيف راح نكري une fonction باش تفهموا لامدا كيف تخدم في ال sort. نكريو une fonction، نقولوا par exemple second. Second element. هنا item اللي هو l'argument, argument quelconque, نديرو item x, y, z, n'importe quoi. هنا return item, item de 1. نباسي له حاجه راه يعطي لي l'indice 1 تاعو راه يعطي لي 30. عندها deux éléments, 10, 30. واش عطالي في ال retour? عطالي item de 1, ce qui fait le 30 لهنايا. نجي لهنا نعاود نرجع لل sort ولا le tri تاعي. OK, فهمتوها la fonction هذه واش تخدم؟ راح نرتب liste 4 لهنا, liste 4, liste 4 هذه راح نرتبها par rapport deuxième élément. 4 نقولها sort, يعني بغيتها ترتب sort. عندها هذه c'est une fonction في ال Python. واش عندها؟ Des arguments تاعها. عندها deux arguments, ال key وعندها reverse. ولا ال reverse كيما بغيتو نتوما تحبوا ديروا le tri descendant ولا ascendant كيما تحبوا نتوما. انا بغيتو ascendant, descendant plutôt, ندير false لهنا يعني بغيتو يروح من الصغير للكبير. بقات لي le key لهنا, la clé لهنا راح نحط une fonction باش ترتب لي une liste. كي نفوت une liste هذه ترتب لي une liste 4 par rapport le deuxième élément تاع les indices هادو. هي قبل ما نيكزيكوتي لهنا هي بغيتها كيما هكاك. ها كيف بغيتها la liste تاعي ال résultat final بغيتها كيما هكا: هذا 2 هذا 4 هذا 1. هذا يجي الاول يجي هكا ومن بعد يجي 2 يجي 1 يجي 2 يجي 3 لهنا وبعد ال 4. نحط la fonction sans argument. عطالي 1 2 3. Mais لهنا لو كان تشوفوا le tri كيف داروا هنا, l'indice deuxième ديما هو الصغير, l'indice deuxième ديما هو الصغير. يجي ال 1 من بعد يجي 2 من بعد يجي 3 من بعد يجي ال 4. Donc les éléments لهنا تاع la liste ترياهم par rapport le deuxième indice تاع tuple. La fonction map. La fonction map applique une fonction donnée à chaque élément d'une itération. Liste, tuple et retourne une liste des résultats. La valeur envoyée par map, objet map, peut ensuite être passée à des fonctions comme list pour créer une liste, tuple pour créer un tuple, et ainsi de suite. La fonction map. La fonction map, شوفوا مليح كيف واش تخدم هي. عندنا soi-disant عندنا une fonction quelconque, عندنا une fonction درنا racine carrée, n'importe quoi. هنا return np اللي هو l'abréviation تاع NumPy, np sqrt, square root de arg. هنا شوفوا هنا l'argument اللي تحطوه لهنا هو اللي يتخدموا به les opérations تاعكم. Attention ماشي تحط لهنا arg وهنا دير x ما يفهمهاش la façon. هو راح يكزيكوتي دركا بصح من بعد كي نجيو نديرو l'appel تاع la fonction يدير une erreur. هنا نديرو arg, voilà كيما هكا. La fonction map واش تخدم؟ Objet لهنا égal map. عندها deux termes لهنا, deux arguments. L'argument الاول نحطو فيها la fonction هذه تاع la racine carrée, نحطو la fonction تاع la racine carrée. Le deuxième membre نحطو فيها وش هي الحاجه اللي بغينا نحسبوا لها la racine carrée تاعها اللي هي la liste هذه, la liste هذه. J'exécute نشوفوا l'objet. علاه un objet? Parce que لو كان اكزيكوتيو هكا مباشره كيما هاك ما يعطيناش résultat. راح يدير entre guillemets هادو map object at 0x7fe. هذا c'est une adresse وين راه مسوفغاردي l'objet في l'ordinateur. لهنا le type تاع la donnée هذه تاع l'information, c'est un objet map. Donc هذا باش نقراوه. لازم نديرو له une certaine conversion, soit vers un tuple, soit vers une liste. واش نديرو؟ راح نديرو liste ولا نديرو sqrt تاع la liste هذيك الاولى هذيك égale liste. هنا une conversion تاع l'objet, نكونفيرتي l'objet vers une liste ونشوفوا واش يعطينا. Print afficher. عطالي la racine carrée تاع la liste هذيك à l'aide de la fonction map. Ok, نفوتو la fonction filter. La fonction filter هي واش تخدم؟ وين كاين la valeur true تحطها لي. نديرو un exemple باش نفهموها. هاي شوف لهنا la définition: la méthode filter construit un itérateur à partir d'éléments d'un itérable pour lequel une fonction renvoie true. هي تعطي لنا un itérateur. Le filter ما يعطيليش une valeur sauf اذا كانت هذيك la fonction clé درت un retour d'un true. Donc le retour تاع la fonction obligé يكون une structure conditionnelle, يعني راح يعطي soit يعطي لي true ولا يعطي لي false. هنا كاين les chiffres, نعرفوا بلي les nombres, كاين les nombres pairs, كاين les nombres pairs, les nombres pairs et les nombres impairs. بس les nombres pairs, je crois كيما هاك, je suis pas sûr. Les nombres pairs et les nombres impairs. Un nombre pair x نقولوا عليه pair et pair si x divisé ولا نقولوا le reste تاع la division x sur 2 égale à 0. Le reste à la division, le reste à la division, voilà. هذا c'est un nombre pair. Je crois هكا. نقولوا x est impair, est impair, x est impair si le reste de x sur 2 est différent de 0. هذا x est impair. كيف نحطوا deux fonctions, واحدة تعطينا le retour true pour les nombres pairs وواحدة تعطينا le retour false pour les true pour les nombres impairs. نبداو les nombres impairs, odd numbers. نقولوا number ولا نقولوا func odd هذه c'est une fonction بغيتها تعطي لي في ال retour تاعها تاع fonction odd c'est impair. هنا باسيو un argument, هنا bool نسمي bool, c'est un nombre booléen, égal item ولا نديروش item, نديرو argument ولا un nombre. La fonction odd تعطي لي في ال retour تعطي لي false si pair, تعطي لي true si impair. هذه la fonction odd. هنا نتستيو le nombre هذا. كيف نتستيوه؟ نحطو le résultat تاع ال test في un nombre booléen qui est égal à nombre modulo 2, la division, le reste de la division par 2, هذه le reste de la division du nombre par 2. هنا une petite, هنا نديرو deux parenthèses, une petite. Expression conditionnelle. لهنا نديرو égal égal ولا نديرو différent de, égal égal ولا différent de. هنا اذا كان égal égal 0 تعطي لي لهنا، اذا كان égal égal 0 راح تعطي لي false. انا بغيت true، انا يعطي لي true si impair, si impair. Donc لهنا راح نحط différent. Si la division du nombre par 2 est différent à 0 راح تعطينا true. Donc هنا return bool. La fonction اللي تعطي لي le cas تاع les nombres pairs, even numbers, even numbers. هنا نديرو nombre par exemple، نقدروا نبدلوها. Entrée bool égal entre parenthèses. لهنا نديرو une structure conditionnelle هي nombre modulo 2، هي le reste تاع la division du nombre par 2. Si elle est égale à 0 يعطينا true, donc c'est un nombre pair اللي هو نحوسو عليه. Function even، يعني راح تعطي لي true اذا كان un nombre pair وتعطي لي false اذا كان un nombre impair. هنا return bool. نتستيو les deux fonctions هادو، نقولوا func odd 3 راح يقول لي true parce que هذا c'est nombre impair. كندير هنا 10 يقول لي false parce que c'est un nombre pair. هنا نتستيو la deuxième fonction اذا تمشي، اذا راح تمشي مليح. Func even 10 راح يقول لي true. C'est bon, les deux fonctions fonctionnent très bien. Voilà. لهنا la fonction filter, la fonction filter, la fonction filter كي نعطيها une fonction لهنا, une fonction quelconque, func 0 par exemple, ونعطيها un itérable, un itérable. Un itérable, c'est un tuple itérable égal tuple ولا liste ولا dictionnaire ولا array. هذا غير بعد نشوفو. C'est un itérable. هنا un itérable لهنا واش دير؟ راح تابليكي la fonction 0 على l'itérable وين يعطي لي true. Par exemple راح نديرو لهنا 1 2 3 4 5. La fonction هذه even, even يعني pair. هذه نديرو even pair, les nombres pairs. هنا impair باش نعرفوهم مليح. Odd هو اللي تاع les nombres impairs, impair هذه تاع les nombres pairs. هنا لو كان ابليكي كيما هكا واش يعطي الفلتر؟ يعطي لي وين يلقى true يحطو، وين يلقى false ما يحطوش. C'est un filtre او يفلتري، راح يفلتري لي l'itérable. هذا c'est un itérable راح يفلتريه، يعني راح يعطي لي sauf les nombres اللي تابليك عليهم la fonction تعطي لي true. يعني la fonction وين تعطي لي true يحط هذاك le nombre، تعطي لي false ما يحطش. Ce qui fait لهنا 1 ما يعطيهوليش parce que c'est un false. لهنا لو كان ابليكي func even, func even يعطي لي false في ال un، يعطي لي true في ال deux راح يحطو، 3 يعطي لي false، في ال 4 يحطو، في 5 يعطي لي false. Donc لهنا واش يعطي لي؟ 2 et 4, seulement 2 et 4. نشوفو ترى filtre. Filtre لهنا عطى لي un objet, donc il fallait le faire la conversion nécessaire. Ce qui fait لهنا نديرو في عقلنا، نديرو une variable نحطو فيها هذاك l'objet ومن بعد la variable هذيك نديرو لها la conversion z égale، نخدم في la même variable نكرازيها ماشي مشكل، liste z، يعني من l'objet راح نردو une liste. ونشوف قدا عطالي. راح ندير print z. عطاني 2 et 4. لهنا de la même façon راح ن appliquer باش ما نطولش في الكتيبه et tout. لهنا juste راح نبدل la fonction، ندير la fonction odd. راح normalement راح يعطي لي 1 et 3 et 5 parce que 2 et 4 la fonction odd تمد لي فيهم false. Donc لهنا راح يعطي لي 1 3 et 5. Print z, print z يعطي لي 1 3 et 5, d'accord. La fonction zip هي تهز des itérables. كي نقول des itérables راكم فاهمين، des itérables يعني une liste, un tuple, un dictionnaire, peut être zéro ou plus, les agrège dans un tuple et le renvoie. يعني واش دير هي؟ هي تحكم les itérables، نمدو لها un ensemble des itérables وت compresser هم. نقولوا x égale 1, 2, 3. On va essayer avec des listes ça, de taille identique. يعني راح نسيو بلي listes عندهم نفس la taille. هنا 10 20 30، نشوفوا la taille, la longueur تاع ولا ال size تاع les listes هو كيف كيف، يعني 3 كامل. Z égale 100 200 300. نشوفوا ال zip واش يعطيني. نحطوه في T par exemple, T, voilà. Zip هنا نديرو x y z, exécuter، نشوفو T واش عطانا في T. واش هو T؟ T c'est un objet zip. Il faut le convertir liste T. Voilà, converti tout لهنا T égale liste de T. T. C'est un itérable, donc ah, c'est un itérateur لهنا, c'est un itérateur, donc نعاود ن exécuter parce qu'un itérateur يت exécuta مره واحده. كي نوصلوا له نحكي لكم عليه l'itérateur. لهنا واش دار؟ دار un zip، حكم le premier élément تاع ال x مع le premier élément تاع ال y مع le premier élément تاع ال z وحطهم في un tuple. لهنا ها يحط l'entité compressée, chaque entité compressée يحطها في un tuple. يعني 1 et 10 et 100 يحطها في un tuple، 2 et 20 200 يحطهم في un tuple، 3 30 300 يحطهم في un tuple. هذه la sortie نتاع la fonction zip. Bon, هنا لو كان imaginez-vous نديرو لهنا نزيدو 4 لهنا، واش توقعوا يعطينا لهنا؟ واش معناها؟ يعني لهنا لاش كاين هنا هاك 60 70 80 90 et 100. لهنا 400 500 600 700. راح يشوف l'itérateur, l'itérable plutôt, l'itérable اللي la taille تاعو la plus petite اللي هي x لهنا ويخدم la compression par rapport ليه. Donc لهنا راح éviter يدخل هذو كامل. هنا نفوتو حاجه واحده اخرى، les opérations sur les matrices. هنا ما بغيتش نهز واحد la forme تاع les matrices ب les listes, donc directement je ندخل في les opérations sur les matrices avec NumPy array. NumPy array, la fonction lambda. ندير لكم un petit résumé. La fonction lambda. أستاذ من فضلك عاودنا la fonction lambda. La fonction lambda هي عندها des paramètres x, y, par exemple z. عندها des paramètres وعندها في la deuxième partie تاع l'expression عندها une expression ولا une opération à réaliser و même temps هذيك هي le retour. Ce qui fait هنا نقولوا x fois. Y fois Z. هنا لو كان نحط هنا هذه la fonction func 0. هنا لو كان نحط في les paramètres تاع la func 0 لهنا، نحط لهنا 2 3 4، راح يعطيني 2 fois 3 fois 4. On va essayer. نيكزيكوتي، نشوفو واش يعطينا. Func 0 2 2 x2 y3 z4، 2 fois 3 fois 4 هي 2 fois 3، 6 fois 4، 24، عطيني 24، c'est bon. هنا نحطو n'importe quel paramètre. انا حكيت لكم، ما نسيت انا باش ندير plusieurs paramètres. لهنا درت غير un paramètre واحد x، انا درت غير x. يعني لو كان نحط لهنا x، alors لهنا les paramètres راح يكون غير واحد برك. لهنا ندير x 5، 5 fois 100، c'est 500. لازم نيكزيكوتيها من بعد. 5 fois 100، c'est 500. هذه lambda c'est une fonction anonyme، تهز comme paramètre ولا plusieurs paramètres، deux points. Après les deux points هادو عندنا une expression au retour. Une expression au retour لهنا واش يعطي لي في le renvoi؟ في le retour راح يعطي لي le paramètre هذاك multiplié par 100. لهنا في l'exemple تاعي، يعني كي نحط لهنا fonction، هذه c'est fonction، هذه c'est une variable de type fonction. يعني لو كان ندير type func 0، يقول لي function. Bon، نفوتو بحاجه واحده اخرى هي NumPy array. NumPy array، هذا راح نعودو نقولوا NumPy array ولا نقولوا array، ما نقولوش. هو c'est un tableau de type NumPy. C'est un tableau عنده les lignes نسموهم les rangées، les lignes، les rangées، وعنده les colonnes كيما la matrice عندها les lignes et les colonnes. Structure de données، c'est une structure de données. C'est une structure de données inclus dans la bibliothèque NumPy. Voilà. باش نكريو un array ولا اناليزيو des arrays، لازم لنا تكون عندنا la bibliothèque NumPy انستاليا و importée déjà. Deux matrices، par exemple x égale np dot. شوفوا مليح لهنا، c'est très important كيف تكريو un array. Array، np array، deux parenthèses، ندير، راني نخدم في une zone de texte، ناخذ شويه هنا. Voilà، لهنا x égale np dot array. L'array تاعي ديكلاريه لهنا entre ces parenthèses. لهنا une dimension، راح نديرو deux crochets، une dimension، une dimension، صافي، paire de crochets، une paire de crochets، يعني كروشي واحد منا، واحد منا. هذه c'est un array d'une dimension. Deux dimensions، هذا نزيدو زوج، deux dimensions، deux paires de crochets. هنا trois dimensions، trois paires de trois dimensions، trois paires de crochets، et ainsi de suite حتى نلحقو une multitude de dimension n. هذا هو l'array. Bon، نبداو. X une dimension، une dimension égale np np np. قلنا np، c'est équivalent numpy. انا كي درت l'importation تاعي، parce que كاين جماعه peut-être la première fois جاو حضروا معانا، كي درت import. NumPy ما سكتش، درت as np. Donc ال NumPy تاعي جبتها sous forme de np. Donc نعود نخدم ب la forme abrégée تاع NumPy np. علاه درت كيما هكا؟ Parce que كاين des bibliothèques كبار، لازم n'abréger باش ما نكتبش les codes volumineux, complexes. Donc لهنا فهمنا علاه x d'une dimension égale à np array. ها كيف نكريو array une dimension؟ قلنا une paire de parenthèses. شوفوا مليح على هذه، parce que un data scientist ولا un scientifique des données ولا لازم يخدم de 60% ولا 50% ب la bibliothèque NumPy. وكاينه une autre bibliothèque من بعد نشوفوها، c'est très important، تحت هي elle est très importante، اسمها la bibliothèque Panda, Pandas, Panda, Pandas. راح نشوفوها، c'est sûr راح نشوفوها. X 1D égale np array, np array. لهنا نحطوا les éléments تاع le tableau ولا l'array d'une dimension. 1, 2, 3, voilà. هذا c'est un array d'une dimension. نافيشيوه نشوفوا واش فيه. Print x 1D، قال لي 1, 2, 3. هنا هذه ماشي une liste، هذه ماشي une liste، هذا c'est un array، وال array c'est une structure différente تاع la liste. وكيفاه مانيبيليو l'array؟ ماشي كيما راح مانيبيليو les listes، هذه c'est une structure جديده. Print x 1D عطاني 1, 2, 3. هنا لو كان نحي print باش نشوفو مليح واش هي x 1D، نحيو print. حاجه الباهيه في Jupyter Lab انه ما نقدروش نديرو print ويعطينا حاجه. شوفوا لهنا عطاني array entre parenthèses 1, 2, 3. كي ما نديروش print يعطيها لنا exactement. نعرفوا منها، من هذه بعد نعرفوا x 1D, c'est un type array, c'est un type d'un array. نشوفوا دركا، نعاود نرجع print, print, voilà. هنا نشوفوا le type نتاع x 1D classe. شوف مليح، classe, donc c'est un objet. هو هذا من قال classe, c'est un objet numpy dot nd array, voilà. هذا c'est un array nd. هذه واش معناها nd؟ Nd array معناتها، هذه معناتها n dimension array، يعني un tableau de n dimension, nd array, numpy nd array. هذا c'est un type nd array, c'est un type array, c'est un array, OK. نروحو نكريو deux dimensions. لازم تعرفوا كيف نكريوها، هذه حاجه essentielle. Bon، شوفوا مليح ال x 1D راح نرجعوا له حتى هو x 2D. Donc نكريو x 2D np array. هنا قلنا deux dimensions، قداه paire تاع les crochets نديرو؟ Deux paires، يعني ندير واحد وال paire يجي الداخل. هذا indiquer لنا deuxième، هذا deuxième dimension وهذه première dimension. نزيدو une paire تاع les crochets لهنا، une paire، صافي يولي لهنا 3 crochets ouvrants et 3 crochets fermants, donc عندي 3 dimensions. نحي troisième dimension, pour le moment راح نخدمو deux dimensions pour éviter. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. كيف نكري هذه؟ هاي تاع la première dimension سهله، نكتبو une série des chiffres ونسميوها un array d'une dimension. X 2D égale np dot array 1, 2, 3, 4 ومن بعد نديرو virgule. نكملو. انا ندير virgule، ندير entrée باش يبان، ندير entrée هنا، ندير entrée. شوفوا هنا، هذه تاع la deuxième dimension، هذه تاع la deuxième dimension، وهذا اللي داخل تاع la première dimension. Donc هذه première dimension, première dimension, première dimension، بعدها من بعد هذه كامل la deuxième dimension. 1 2 3 4 5 6 7 8، من بعد parenthèse 1 بعد virgule, entrée, 9 10 11 12. On exécute. هنا print x de d. Voilà، هذه هي la matrice. راكم تشوفوا ما عندهاش un crochet واحد، عندها deux crochets. Crochet الاول هذا و il est fermé à la fin. لهنا le crochet هذا نتاع ي indiquer لنا بلي رانا نخدمو في la deuxième dimension، وهادو تاع الداخل، هادو les crochets هادو كيعطونا les rangées, les premières dimensions. هادي la rangée الاولى، la rangée deuxième, la rangée troisième. نعاودو نرجعو la première dimension، نشوفو كاين des propriétés تاع l'array. Par exemple, les dimensions, ndim, nombre de dimensions. Voilà، قدا عنده لهنا nombre de dimensions؟ عنده واحد. نجيو لهنا ندير comparaison برك، x d ndim. Ndim معناها le nombre de dimensions. هنا عندنا deux dimensions هنا، x, y. هذه شوفوا مليح، دقيقة برك، هكا نقولو i، هذه j، هذه la colonne الأولى، هذه la colonne deuxième، هذه la colonne troisième، هذه la colonne quatrième. نبدلو معليش، هنا هذه la ligne ولا la rangée، هي rangée en fait، هي une rangée, une les lignes. عندنا trois lignes وعندنا quatre colonnes، يعني quatre colonnes و trois lignes, trois rangées et quatre colonnes. هذه les dimensions تاعها. Donc نفيريفيو. Bon، هنايا قلنا هذه c'est un array d'une dimension. نشوفو le shape, le format تاعو، يعني قداه من colonne وقداه من ligne. نقولو print x1 x1 d shape. هاي la fonction shape. Shape يعني la forme تاعها. هيقول لي 3، هنا كاين 3. La deuxième, print x d shape، قلنا فيها 3 rangées et 4 colonnes. هاي 3 rangées et 4 colonnes. Bon, première dimension هاي باينة، نحيوها، نقعدو في la deuxième dimension. قلنا le nombre de dimensions, c'est deux dimensions. Cette array, elle a deux dimensions. Le shape تاعو ولا shape, c'est le format، يعني nombre de rangées fois nombre des lignes, ah, nombre de colonnes plutôt. D'accord. X0 égale np array هذا de deux dimensions. هذا c'est un array de deux dimensions. عنده les lignes وعنده les colonnes. هذه la dimension الأولى c'est le nombre des lignes, وهذه la dimension deuxième j, c'est le nombre des colonnes. هنا عندي deux colonnes, deux lignes, donc shape تاعها, la forme تاعها 2 fois 2, 2 fois 2. نكريوها كيف نكريوها؟ Deux dimensions, قلنا نديرو deux paires de parenthèses, يعني deux dimensions, deux paires de parenthèses, parenthèse هذه تاع la première dimension وهذه تاع la deuxième dimension. OK, هنا في le paire deuxième تاع les parenthèses, هنا نكريي les éléments. Donc عندي 1 و 2 نكريهم في هذا ومن بعد ندير virgule, entrée, ونزيد crochet ندير 4 et 5, 2, 3 et 4 lignes. عندها 4 lignes et 2 colonnes, et 2 colonnes. نفيريفيوها print x0 عندي égal np array deux dimensions. Voilà, deux dimensions. نحطو 1 2 ومن بعد نزيدو une autre ligne. Voilà, نديرو virgule, نزيدو une autre ligne 4 5. علاه قعدت ندير انا في entrée بعد ال virgule entrée؟ باش تشوفوا la forme, باش تشوفوا la forme كيما هكاك شغل ما تبانش مع الاول تحسبوها شغل une dimension. Non, هذه عليها قعدت انا ندير بعد la virgule لهنا ندير entrée هكا باش تفهموا كيف راح تخرج لنا la matrice تاعنا. Autrement, الكتيبه كيما هكا c'est correct, c'est 5. نزيدو une autre ligne, راني زدتها 6 7 وبعد la virgule لهنا ندير une entrée. C'est bon. هذه c'est une matrice de deux dimensions. Oui, exactement, trois lignes et deux colonnes. هاهم les colonnes باش نتفاهموا. هذه une matrice 1 2 3 4, هادو les colonnes, هادو les lignes. نحي هذه x1 égale np array نكريي واحدة أخرى فيها 6 7, je crois 6 7 هكا et 8 9, 8 9. Très bien. X0, X1. Print X0. Non, نعاود. كاين problème لا X0 OK, minuscule. Print X1. Voilà. عندي deux fonctions, عندي deux, plutôt deux matrices لهنا x0 1 2 4 5 et x1 6 x0 y0. X0 y0. هنا l'addition شي دايره؟ شوفوا هنا l'addition واش داير. L'addition كيف نخدموها؟ عندنا x0 plus y0 x0 عندنا 1 2 4 5, y0 عندنا 6 7 8 9. X0 plus y0 نحطوها في z0 par exemple, z0 on affiche z0. Qu'est-ce qu'elle va donner? تعطينا 7 9 12 14. Une autre fonction. Moi, je préfère utiliser ça, cette dernière-là. Utiliser z plus égal, نutiliser هذه np dot add. هذه c'est une fonction تبع la bibliothèque NumPy. Add, نعطي لها x0 y0, print z plus. C'est vrai, تعطي le même résultat, بصح هذه elle est plus flexible parce que فيها d'autres paramètres, تنجمو تحكموا في العمليه كيف تمشي. هذه la fonction add اللي درنا l'addition. La soustraction, نخرجوا x0 تاعنا باش نشوفوها. راني نعاود لهنا غير باش نشوف y0. Voilà, هنا لو كان ندير x0 moins y0, واش تعطي لي؟ تعطي لي 1 moins 6, c'est moins 5, 4 moins 8, c'est moins 4, 2 moins 5, c'est moins, لا, 2 moins 7, c'est moins 5, 5 moins 9, c'est moins 4. ماشي subtract, subtract, subtract. Voilà, subtract ماشي subtract, subtract تعطينا moins 5, moins 4, moins 5, moins 4, كيما l'opération de soustraction standard ordinaire, c'est كيف كيف. نجيو هنا le produit scalaire, une matrice fois une matrice. هنا باش نديرو le produit scalaire لهنا, خاص le nombre des colonnes تاع هادي doivent être, le nombre des colonnes doit être égal au nombre des lignes تاع la deuxième. هنا إذا كان هنا 2 fois 3, 2 fois 3, هذه خصها تكون 3 fois x هذا le nombre 3 fois 2, 3 fois 2, 2 fois 3. هذه خصها تكون 3 fois 2 باش درنا le produit scalaire. هنا np dot واش تعطيني؟ تعطيني 22, 25, 64, 73. نطلع شويه, نحط x0 كي هذا y0. هنا 1 fois 1 fois 6 plus 2 fois 8. دقيقة برك, 1 fois 2, 1, non, voilà, 1, 2, 4, 5 fois 6, 7, 8, 9 égale 1 fois 6 plus 2 fois 8. 1 fois 6 plus 2 fois 8. هيعطينا 6 plus 16. 6 plus 16, c'est 22. هنا 1 fois 7 plus 2 fois 9, يعني 18 plus 7, 25. Deuxième لنا 4 fois 6, c'est 24, plus 5 fois 8, 5 fois 8, c'est, oui, 40. 4 fois 6, c'est 24, plus 40, c'est 24, 64. 4 fois 7, c'est 28, plus 5 fois 9, 5 fois 9, c'est 45. 45 plus 28, c'est 61. C'est bon. La matrice fois la matrice, c'est le produit scalaire. Le produit scalaire, نخدموه ب np dot. هذه هي la multiplication نتاع هذه هي élément, اسمها multiplication élément par élément. عندنا y0 fois x0 ولا x0 fois y0 هي réciproque, donc كي نحسبوا x0 fois y0 راح تعطينا y0 fois x0, c'est la même chose. هاي 6 fois 6, 14, 32, 45. هذه اسمها multiplication élément par élément. كيفاه نخدموا هذه؟ هذه نخدموها z par exemple égal np, ما نديروش dot هنا, mais راح نديرو multiply, multiplication, multiply x0 fois y0. X0 Y0 تحطوا les deux matrices في comme paramètre هنا ونافيشيو ZZ. باش تعطينا ZZ تعطينا 6 14 32 45 كيما حسبناها هنا. La division, je crois, هي تخدم la division تخدم élément par élément. La division كان نحط نديرو له premier élément نكونفيرميوه قلنا x 0 بعد y 0 1 sur 6 1 sur 6 هي 0,6 هاي الأولى ومن بعد 2 sur 7 هي 0,28 ومن بعد 4 sur 8, c'est 0,5. بعد 5 sur 9 5 sur 9 هي 0,55. هذه هي np divide هي تخدم élément par élément. La racine carrée تاع la matrice مباشرة np dot sqrt نتاع x 0 راح يعطينا la racine carrée تاع 1, la racine carrée تاع 2, la racine carrée تاع 4 و la racine carrée تاع 5 ويحطهم في un array جديد. OK نفوتو la puissance. La puissance كاين plusieurs fonctions باش نديرو بهم la puissance. X 0 كاينه هذه np dot linalg هذه اسمها linear algebra dot matrix power x 0 هنا la puissance تاع x 0 à quoi? Puissance 2, puissance 3, puissance 2, puissance 1 راح يعطينا نفسها A2. A2 كيف خدمها؟ Voilà هنا le produit scalaire نتاع x 0 و y 0 هادو c'est des matrices و z 0 نديرو np dot x 0 y 0 ما نقدروش نديرو z 0 هادي ما نقدروش donc ما نقدروش ومن بعد هادي نخرجوها في R 0 ومن بعد R الاخرى هي np dot résultat الاخرى يعني np dot هي R 0 هادي z 0 ماشي العكس ماشي z 0 R 0 parce que ما نقدروش نديرو la commutation في le produit scalaire R 0 z 0 هذه كامل خدمناها بهذه. Donc لهنا هذه لو كان نجيبوها نهزوها هي R 0 كون نجيبوها نحطوها هنا. Donc واش ندير drawings ايوا عندنا x 0 y 0 z 0 np dot قلنا هنا x 0 y 0 هذه ال R 0 هاي ومن بعد ال R الاخرى هي np dot R 0 z 0. R 0 هي هذه نهزها نحطها في بلاصة R 0 لهنا ونحي R 0 هذه كامل ما نحتاجهاش. Donc ال résultat الاخرى ال résultat هي np dot x 0 y 0 virgule z 0. Donc لهنا نجيو ال matrix power matrix. Power. Matrix power يعني une matrice à la puissance. Une matrice à la puissance 3. كيف نخدموا هذيك؟ Voilà, هنا M0 à la puissance 3 égale linalg, linear algebra, linalg, c'est un P, parce que ça fait partie de la bibliothèque NumPy, matrix power M0 3, يعني M0 à la puissance 3. نافيشيو M0 3 باش تعطينا هذه، وكان ايسيو نديروها ب la méthode تاع قبل هذه. هنا برك نحيو ال résultat هذه نسميوها M0 3 np dot x 0، ماشي x 0، M0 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 3. واش عطات لي؟ عطاني la même chose واش تعطيني matrix power، يعني matrix power M0 à la puissance 3، matrix power M0 3 هي produit scalaire M0 fois produit scalaire M0 M0 fois produit scalaire M0، يعني هذه matrix power matrice 3. هذه ال power هذه 3، هذه c'est la puissance، هذه c'est équivalente m dot لهنا dot m produit scalaire m ومن بعد dot m. هذه عندنا la matrice M à la puissance un demi، هذا ال power هذا float. كنحطو لهنا par exemple هنا نحطو 3,5 راح يقول لي un problème. شوفوا مليح، هذه ال matrix power ما تقبلش ال float، ديرو à la puissance 2، يعني à la puissance un demi، à la puissance 2 هاك. Voilà، واش قال لهنا؟ قال exponent must be an integer. هنا l'exposant هذا، l'exponent ولا l'exposant هذا ولا la puissance خص تكون لهنا، خص تكون entier، ما تكونش float. بال float ما نقدروش نحسبو بال matrix power. ال matrix power نحسبو غير les puissances entières، les puissances entières، la puissance 5 par exemple، هاي la puissance 5، la puissance 10، تحسبو كيما تحبو، 18، voilà ويحسب. بصح 18 virgule ما يحسبهاش، exponent must be an integer، هنا ما يقدرش. في الحالة هذه لازم لنا حاجة واحدة أخرى اللي هي float power، ماشي matrix power، float power. عندنا x0 x0 1 2 4 5، نحسبوا له هذه x، وراهي la notation، d'accord، la notation x0 à la puissance 1 demi. هذه باش نحسبوها لازم لنا هذه float power، float power x0 à la puissance 1 demi. هاي كيشغل هنايا c'est la racine نتاع، c'est la racine carrée نتاع les éléments داخل la matrice هذه. La racine carrée de 1 c'est 1، la racine carrée de 4 c'est 2، la racine carrée de 2 c'est 1,41 et ainsi de suite. هنا يخدم soit l'exposant يكون positif ولا négatif، كيما هنا، كيما x 0 à la puissance. Moins 1 demi qui est égal à 1 sur x à la puissance 1 demi. كيف نحسبوها هذه؟ بهذه float power, toujours float power. ها عطانا لهنا، يعني لهنا يكالكولي هذه الساعة، خاصنا دقيقة، يكالكولي هذه الساعة، هذه partie هذه x à la puissance un demi، ومن بعد يدير l'inverse، يعني هذه l'inverse تاع 1 c'est 1، l'inverse تاع 2 c'est un demi، l'inverse تاع 1,41 c'est 0,70 et ainsi de suite. يعني كيما موالفين تحسبوا عادي خلاص. C'est bon. ال transposée تاع 1 2 3 4، ال transposée كيف موالفين نديروه؟ نديرو هكا ولا هذه la transposée. La transposée تاع هذه هي واش هي؟ Le diagonale نكارديوه هو، و les lignes deviendront des colonnes et les colonnes deviendront des lignes. لهنا 3 تجي لهنا و les colonnes هنا، هنا 2 تجي في la ligne, d'accord? هذا هو transposée, d'accord? هنا عندنا deux méthodes. La méthode الاولى x0، x0 هي عندي la méthode الاولى، نديرو x0 point T majuscule، عطاني 1 5، diagonale gardons le même. هنا 2 4، 2 جابها place 4 و 4 جابها place 2. دار هنا la commutation ligne colonne، les lignes جابهم des colonnes, les colonnes جابهم des lignes. X0 ولا x0 transpose, non ماشي x0 transpose mais np transpose، هنا x0 داخل. Bon, x0 هنا la somme des éléments تاع x0 هي 1 plus 2 plus 4 plus 5، باينه غنلقاو 12. واش نكتبو؟ نكتبو somme par exemple, somme égale np donc somme sum x0. J'affiche somme 12. دير la somme تاع tous les éléments في la matrice وحطهم لي، عط لي la somme تاعهم. C'est bon. La somme des éléments de la matrice x0 est 12. هنا y0، شوفوا y0، y0، y0 6 7 8 9، يعني 6 plus 7 c'est 13، من بعد 21، بعد 30, principe 30، عطالي 30، عطالي 30. Somme des éléments par colonne. هنايا كاين 1 2 3، ديما les mêmes chiffres نهزهم ديما، 5 7 5 4 1 2 4 5 6, voilà, 1 0. نافيشي M 0, voilà. هنا M 0 كاين حوايج نشوفوهم الساعه. Print M 0، اكتبوا لي ترى ثما كيفاه نخرج le nombre de dimensions تاع M 0، قداه dimension. اكتبوا لي كيفاه، واش نديرو، واش point M 0 point، اكتبوا لي ترى، اللي عنده une idée يكتب لي. Ndim, ndim, très bien, ndim, deux dimensions. نزيد نشوف M 0 count، هادي شفناها, non, M 0 count, M 0. ما فيهاش. NumPy has no attribute count، هذه كاينه في les listes. Bon, خلينا منها. Print ndim. هنا نزيدو حاجه واحده اخرى ثاني، نشوفو size. M0, size تاع M0, la taille تاعها. MP, no, size is not defined. Size, voilà, np size, np size de M0, c'est 12. هنا le nombre des éléments هو la taille تاع l'array. نشوفوا لهنا les dimensions, قداه colonne وقداه ligne. نديرو M0 M0 point shape. Voilà, عندي trois lignes, هذا ligne الاول, deuxième, troisième, trois lignes, quatre colonnes, quatre colonnes, colonne هذه, colonne هذه, colonne هذه, colonne, quatre colonnes. Très bien. Bon, عندي واحد هذه, شوف في l'array 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. هذا نسميوه axis وهذا نسميوه axis. شوفوا مليح لهذا axis وهذا axis. Une seule dimension نسميوها axis, une seule dimension نسميوها axis. هذه axis 0 وهذه axis 1. يعني هذه كي نقولوا راه نمشيو par rapport l'axis 1, يعني نمشيو هاك, نمشيو هاك, نمشيو هاك. كي نقولوا بلي رانا نمشيو par rapport axis 0, يعني رانا نمشيو هاك, نتبعو في l'axis 0. يعني np sum x0 axis égal 0. واش معنى هذه؟ هذه معناها كنا 1, 2, 3, 4, 7, 5, 4, 1, 2, 4, 5, 6. معناها نحسبوا la somme تاع les éléments par rapport axis 0, par rapport axis 0. هاي axis 0, axis égal 0. اش معناها؟ انا راح نحسب 1, 7, 2 ويعطي لي 10. نحسب 2, 5, 4 راح يلقى 11. هذا يلقى 11. 3, 4, 5 راح يلقى 12. 4, 1, 6 راح يلقى 4, 6, 11. شغل هنا la somme راح يدير la somme par rapport axis 0, راح يمشي هكا في la somme تاعو, هكا في la somme تاعو. يعني chaque colonne يحسب له la somme تاعو. هنا نديرو axis 1, axis 1, somme j égale np dot sum M0 par rapport axis 1. نولي شوية اللور. Voilà. Axis 1, axis 1, يعني la somme تاعو راح يحسبها هكا في le sens هذا, le sens هذا, في le sens هذا. واش راح يلقى؟ راح يلقى 1, 2, 3, 4, راح يلقى لهنا 10, 5, 6, 7, 5, 4 راح يلقى 17. هنا راح يلقى 2, 4, 6, 12, c'est 17, 17 aussi, 17. نكالكوليو ونشوفو. Somme j égale np sum m0. هنا le paramètre axis يقول la somme des éléments par rapport à l'axis 1. نشوفوا somme j واش يعطي. Somme j يعطينا 10, 17, 17, c'est juste. Axis, est-ce que نقدروا نخدموا بال axis في الضرب؟ Peut-être oui. Donc نشوفوا np dot product over. هنا وش يقول هنا؟ Product, return the product of array elements over a given axis. يعني لازم نديروا un exemple. Given axis واش معناها؟ Par rapport un axis معين. هنا نديروا x x x 0 x x ولا x 1 égal np dot array 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, من بعد 2, 3, 4, x واش ندير؟ Voilà, 1, 2, 3, 4, 5, 6. لهنا product x1 axis égal à 0, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4. هنا le produit de x1 par rapport à axis égal à 0. Axis égal à 0. 1 fois 4 fois 2 راح يعطينا 8. 2 fois 5 fois 3 راح يعطينا 30. 3 fois 6, c'est 18, fois 4, en principe 72. راح تكون 72. نديرو لهنا axis égal à 1, axis égal à 1. نعاود نرجع la notation. Axis égal à 1 راح تجي كيما هاك. هذه axis 1 هذه, faut pas تغلطوا دائما. Axis égal à 1 تجي horizontalement و axis égal à 0 تجي verticalement. نديرو ال calcul تاعنا. X1 axis 1 يعني 1 fois 2 fois 3, c'est 6, 4 fois 5, 20, fois 6, c'est 120, 120. 2 fois 3, c'est 6, fois 4, c'est 24. هنا كيف كيف la somme des éléments par rangée درناها, c'est bon. هذه c'est quoi? Inverse de la matrice. Inverse de la matrice. لهنا عندي 3 matrices. La matrice x1, x2, x3. هنا le produit scalaire تاع x1 x2 عطات لي P1 و le produit scalaire تاع P1 x3 عطات لي le produit نتاع x1 x2 x3. هذه درناها قبيل. ومن بعد لا, oui, c'est bon. انا ماشي كيف كيف. Float power هذه درناها normalement, هذه درناها وهذه l'inverse. هاي غير هذه برك اللي يحتاجوها, l'inverse تاع la matrice. M01 égale par exemple np dot array 1, 2, 4, 1, 3, 3, 4, 0. هاي نقدروا نحسبوا لها l'inverse تاعها. Np dot linear algebra dot inv, ce qui fait l'inverse, linalg point inv de m0. Ok, ماشي carré, لازم تكون carré. هنا. واش يقول؟ Last two dimensions of the array must be square. لازم يكون carré. Last two dimensions of the array must be square. Donc لهنا راح نزيد حاجة. كاين un cas وين تكون carré وما نقدروش نحسبوا لها. واش من ال cas هذه؟ Répondez لي.